Zilumana ziphephethane njengamagundane insizwa edume kakhulu ngokuba ngamagidangoma ke la kumaskande ke sikhuluma ke ngomshovokazi ke kanjalo ke nayo ke uthibela ke igidangoma ke likaKhuzane ke umfoka Mpungose. Bafowethu ngicela ukuthatha leli thuba lokubingelela bonke abantu abaqala ukusijoyina kuleli khasi ke sanibonani bafowethu ke ngicela nenze ukulungiswa ke ngicela selibhathini ka subscribe ke liphinde like lama video ke enginenzela wona. Bafowethu ke zilumana ke ziphephethe kuhle kwamagundane ke insizwa edume kakhulu ngokuba ngamagidangoma ke lapha ke sikhuluma ngomshovokazi ke obhaleke naye inkulumo ke lapha ke ewumntala lapho ke ayibhekisa ngqo kuThibela utheke lapha ke unyengelezi ke usiphekele ke intibane ulozolo wasefaka ke emoji ke lapha ke yena ke umshovokazi ke lapha ke lenkulumo ke abantu abaningi ke bacommentile ngayo ke lapha ke ekhasini ke ama comment amaningi aveza ngokusobala ke ucala inkulumo ke lapha ke iyakhekheleza ke ihamba isinyelela ke ibheke khona le emandaba ke kuyena ke uThibela ke igidangoma ke likaKhuzana umfoka Mpungose ke lapha ke sikhumbule ke ukuthi intibane ke umuntu waziwa ngentibane ke yena ke lapha ke uThibela okuyigama futhi ke aliqanjwa ke igcome lisho umthandeni ke umfoka amanqele ke lapha ke ngoba mfowethu mesikhuluma ke ngalamagidangoma ngamabili ke sikhuluma ngamagidangoma ke adume kakhulu endimeni kaMaskandi ke futhi amagidangoma ke ukubonakala sengazuthi ke anokuthandwa kakhulu ke kunamanye ke esiwaziyo noma ke akhona endimeni into ke yokuchofana kwabo ke ikuyaba khona ke eminyakeni ke ka2023 nakunyaka ka2024 kodwa kwaphinde ke kwangazuthi ke kuyathuleka kodwa ziyabonakala ke lezi insizwa ke ukuthi ke amaqhawe abo ke ayangcweka nabo banokungcweka abanakho esingazi ke ukuthi ke kuyophetha kanjani thina sekuthatha sekubeka njengoba kunjalo ke bafowethu khona la kwesiqiniseko esemedia ke sithi ke muhle likhona la sizophinda sikulethele ezinye ke njengoba zinjalo ke sifisa nje ukuzwa uvo lwakho ke uma ungaba nombono noma uvo siphinde ke sidibane kwezinye bafowethu ilezo